Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc yie zuangx lai. Yie zuangx nyungc lai nor, yie heuc biouv-lorngh nor, jaa-ga'lormx heuc กระเจี๊ยบเขียว. Yie zuangx maaic oc. Liuz mienh muoz muoz-doic haaix dauh oix zuangx nyungc lai maaic nor, gan jienv yie mingh mangc gaax, zuangx naaic yietc nyeic hnangv haaix nor. Mbuo mingh mangc gaax oc. A'nyei ndeic naaiv yie wetv ndau benx yietc qongx yietc qongx nor. Yietc qongx naaic jangv yietc zamh lengh. Liuz yietc qongx yie zuangx duqv biei liouz. Yietc zungh yie zuangx i norm taux buo norm nyim. Nyungc lai naaiv mbuo zuangx haaix zanc yietc duqv oc. Ih zanc mv baan naaiv yie zuangx nqaai gorng. Ih zanc norm ziangh hoc 2 hlaax aav lamh bieqc 3 hlaax oc. Naaiv a'nyei lai duqv 43 hnoi aqv. Nyungc lai naaiv mbuo zuangx ninh hlo 40 lengh mingh taux 45 hnoi nor duqv gaeqv aqv. Naaiv mbuo mangc gaax ninh hlo lomh haaix aqv oc. Naaiv ninh hlo lomh naaiv aqv. Ndongc naaiv naaiv mbuo gaeqv maaic duqv aqv. Lomh naaiv naaiv, mbuo mangc gaax gaeqv maaic naaic hnangv haaix nor gaeqv oc. Yie zuangx nyungc lai maaic naaiv yietc hnyangx yie zuangx buo baan oc. Liuz mv nzong naaiv yie zuangx i suiv gorng wuov gorngv hoc. Nyungc lai naaiv ninh biangh hnangv naaiv oc. Ninh nqoi biangh cuotv biouv gitv, mbuo oix zuqc gaeqv paaih hnoi oc. Ninh nyei biouv naaic hnangv naaiv, ziangh lorngh ziangh lorngh nyei, maaih biaa norm lorngh oc. Liuz mbuo gaeqv naaic mbuo zuqc dangh jienv buoz-matc. Nyungc biouv naaiv ninh hnyopv mienh nyei. nyungc lai naaiv yie zuangx yietc baan gaeqv duqv lauh nyei, gaeqv duqv biei biaa hlaax nyieqc nor oc. Naaiv ninh dueiv naaiv ninh mv maaih aqv. Liuz mbuo japv bun ninh aengx ninh gorn aengx aiv, liuz ninh aengx cuotv sunx siang. Deix naaiv gox aqv, mbuo dorh mingh pui nqaai daaih zoux nyim. Mbuo japv nqoi liuz ninh gorn naaiv ninh aengx cuotv cunx daaih, mbuo aengx gaeqv duqv yietc hlaax i hlaax nyieqc nyei. Ninh aengx cuotv sunx siang liuz aengx cuotv biouv siang. Hnangv nor naaiv gox aqv, liuz mbuo dorh mingh zoux nyim. O, norm lunx nyei. Nyungc ga'naaiv biouv naaiv nyanc nyiemz duqv nyei oc. Nyanc nyiemz duqv nyei. Naaiv mv fuqv ndie, nyanc nyiemz duqv nyei. Gaam hoz. Haaix dauh eix duqv nor, dorh mingh guoqv nzauh sui nyanc nyiemz kuv haic. Gaam. Mv norm mv baac lunx nyei. Mv norm maaih lunx aqv. Naaiv lunx nyei, maaic duqv nyei. Norm clip naaiv yie gorngv taux zuangx biouv-lorngh nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh mangc liuz nyei norm clip mv bieqc hnyouv haaix norm dorngx haaix kang gorngv oix zuangx biouv-lorngh maaic nor, naaic yie duqv oc. Liuz yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.